Oui, que notre joie demeure. Que notre joie demeure, notre joie de connaître Dieu, notre joie du salut, notre joie d'être habité par l'Esprit Saint en ce jour de Pentecôte, notre joie de lui appartenir, notre joie de ce que Dieu a accompli en ce jour de Pentecôte, cette belle promesse de l'Esprit Saint, c'est-à-dire celle de ne jamais nous laisser orphelins dans ce monde, de ne jamais nous laisser seuls dans ce monde, mais d'être tous les jours avec nous. C'est extraordinaire d'avoir cette assurance et cette foi. Et je vous invite, par quelques temps de louange, à maintenant remercier Dieu, chacun, là où vous vous trouvez. Remercier Dieu, bénissez l'Éternel à travers les deux chants qui vont suivre. Mettons-nous aussi dans la présence de Dieu et bénissons Dieu ensemble ce matin à travers ces chants. Bénis l'Éternel, oh mon âme, et glorifie son nom. Chante plus que jamais, oh mon âme, je glorifierai ton nom. Voici l'aurore, le jour se lève, tout à nouveau, je veux chanter, malgré les circonstances et ce qui pourrait m'attendre. Le soir encore, je te chanterai. Oui, bénis l'Éternel, oh mon âme, et glorifie son nom. Chante plus que jamais, oh mon âme, je glorifierai ton nom. Tu es monté lent à la colère, ton nom est grand et ton cœur est bon. Pour tes bienfaits, je chanterai sans cesse. Sans nombre sont les raisons de mon cœur. Oui, bénis l'Éternel, oh mon âme, et glorifie son nom. Chante plus que jamais, oh mon âme, je glorifierai ton nom. Attends, je peux juste marquer un truc. Stéphane, quand tu veux l'écrire? Saint de notre Dieu, de l'infini des cieux, descend de son Seigneur sur flanc de son amour, tant de paix en tout, de bienveillance et de grâce envers nous.
c'est une sainte. Et abondante, et bienfaisante, ordonnance éternelle de ta main. Viens nous combler, toi. Viens couronner notre espérance. Quelle joie de pouvoir chanter ces beaux cantiques qui nous invitent à bénir Dieu de tout notre cœur, à le bénir pour tout ce qu'il nous donne, à le bénir pour la joie qu'il met dans nos cœurs, et puis aussi ce cantique qui est une prière qui demande au Seigneur de venir, de descendre, d'être au milieu de nous. Et il est vrai que le Seigneur l'a promis chaque fois que nous nous rencontrerions, chaque fois que nous serions même 2 ou 3 à nous réunir en son nom, il est là et il sera là avec nous. Et ce matin, je suis convaincu que bien que nous soyons séparés les uns des autres, nous sommes unis et le Seigneur est là, au milieu de nous, selon sa promesse. Et je vous invite à poursuivre ce temps de culte par la lecture d'un psaume. Et ce matin, je vous invite à lire au psaume 16. Garde-moi, ô Dieu, car je cherche en toi mon refuge. Je dis à l'Éternel, tu es mon Seigneur, tu es mon souverain bien. Les saints qui sont dans le pays, les hommes pieux sont l'objet de toute mon affection. On multiplie les idoles, on court après étrangers, je ne répands pas leur libation de sang, je ne mets pas leur nom sur mes lèvres. L'Éternel est mon partage et mon calice, c'est toi qui m'assures mon lot. Un héritage délicieux m'est échu, une belle possession m'est accordée. Je bénis l'Éternel, mon conseiller. La nuit même, mon cœur m'exhorte. J'ai constamment l'Éternel sous mes yeux. Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas. Aussi, mon cœur est dans la joie, mon esprit dans l'allégresse, et mon corps repose en sécurité. Car tu n'abandonneras point mon âme dans le sépulcre, et tu ne permettras point que ton bien-aimé voie la corruption. Tu me feras connaître le sentier de la vie. Il y a d'abondantes joies devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Je vous invite à prier ensemble. Seigneur notre Dieu, notre Père en Jésus-Christ, nous te rendons grâce tout particulièrement en ce jour de Pentecôte pour l'Esprit que tu as envoyé dans ce monde, pour l'Esprit que tu as fait habiter en chacun de nous. Nous te rendons grâce de cette bénédiction que tu donnes à tous ceux qui croient en toi. Merci de ne pas y avoir mis d'autres conditions que celle de croire en toi, que celle de se tourner vers toi. Nous te bénissons pour cette grâce et te prions, Seigneur, de bénir ce temps de culte, de bénir chacun d'entre nous là où nous nous trouvons, de bénir nos familles, de bénir nos amis, de bénir également toutes les églises dans le monde entier. En ce jour de Pentecôte, Seigneur, que tu puisses à nouveau visiter ton peuple dans le monde entier, lui renouveler cette joie qu'ont eu tes disciples ce jour de Pentecôte, d'avoir été habités par ton esprit. Seigneur, nous te prions aussi ce matin pour toutes celles et tous ceux qui ne pourront pas participer à un culte, que ce soit nos malades, que ce soit nos personnes âgées, que ce soit celles et ceux qui ne peuvent accéder à ce moyen aujourd'hui.
nous te les remettons afin que par ton esprit, tu les bénisses chacun de la même bénédiction. Te prions également afin que tu sois avec tous ceux qui sont éprouvés dans ce monde, tous ceux qui souffrent. Seigneur, que ton esprit les relève, que ton esprit les soutienne, leur vienne en aide. Et notre prière, c'est qu'en ce jour de Pentecôte, beaucoup puissent te rencontrer, beaucoup puissent te connaître, que l'Esprit Saint puisse attirer, mener vers toi encore beaucoup d'hommes et de femmes. Nous te prions, Seigneur, afin que dans ces temps qui sont les derniers, dans ces temps qui sont compliqués, difficiles pour tant et tant de monde, nous te prions, Seigneur, de te révéler et de sauver encore tous ceux qui en ont besoin. Veuille nous diriger dans ce temps de culte, ouvrir nos cœurs à ta parole et que soit une parole de vie en chacun de nos cœurs. En Jésus-Christ. Amen. Amen. Nous allons poursuivre notre culte par quelques lectures dans la parole de Dieu. Et bien entendu, nous lirons ce matin des textes qui nous parlent de l'Esprit Saint. Nous sommes le jour de Pentecôte, c'est la fête de l'Esprit Saint. Et nous lirons un premier texte dans l'Évangile selon Jean au chapitre 14. À partir du verset 15. Pardon? Si vous m'aimez, dit Jésus, gardez mes commandements. Et moi, je prierai le Père, et il vous donnera un autre consolateur, afin qu'il demeure éternellement avec vous. L'Esprit de vérité, que le monde ne peut recevoir, parce qu'il ne le voit point et ne le connaît point. Mais vous, vous le connaissez, car il demeure avec vous, et il sera en vous. Je ne vous laisserai pas orphelins, je viendrai à vous. Encore un peu de temps, et le monde ne me verra plus, mais vous me verrez, car je vis, et vous vivrez aussi. En ce jour-là, vous connaîtrez que je suis en mon Père, que vous êtes en moi, et que je suis en vous. Celui qui a mes commandements et qui les garde, c'est celui qui m'aime. Et celui qui m'aime sera aimé de mon Père, je l'aimerai et je me ferai connaître à lui. Et nous lirons également un texte dans le livre des Actes des Apôtres, au chapitre 2, les 11 premiers versets. Le jour de la Pentecôte, ils étaient tous ensemble dans le même lieu. Tout à coup, il vint du ciel un bruit comme celui d'un vent impétueux, et il remplit toute la maison où ils étaient assis. Des langues semblables à des langues de feu leur apparurent séparées les unes des autres, et se posèrent sur chacun d'eux. Et ils furent tous remplis du Saint-Esprit, et se mirent à parler en d'autres langues, selon que l'Esprit leur donnait de s'exprimer. Or, il y avait en ces jours à Jérusalem des Juifs, hommes pieux, de toutes les nations qui sont sous le ciel. Au bruit qui eut lieu, la multitude accourut et elle fut confondue parce que chacun les entendait parler dans sa propre langue. Ils étaient tous dans l'étonnement et la surprise, et ils se disaient les uns aux autres, « Voici, ces gens qui parlent, ne sont-ils pas tous galiléens? Et comment les entendons-nous dans notre propre langue à chacun, dans notre langue maternelle? Parthes, Mèdes, Élamites, ceux qui habitent la Mésopotamie, la Judée, la Cappadoce, le Pont, l'Asie, la Phrygie, la Pamphylie, l'Égypte, le territoire de la Libye voisine de Cyrène, et ceux qui sont venus de Rome, juifs et prosélytes,
Crétois et Arabes, comment les entendons-nous parler dans nos langues des merveilles de Dieu? Ils étaient tous dans l'étonnement. Et ne sachant que penser, ils se disaient les uns aux autres, que veut dire ceci? Et nous lirons également un dernier texte dans la première épître aux Corinthiens, au chapitre 12, à partir du verset 3. C'est l'apôtre Paul qui déclare « C'est pourquoi je vous déclare que nul s'y parle par l'Esprit de Dieu ne dit « Jésus est anathème » et que nul ne peut dire « Jésus est le Seigneur » si ce n'est par le Saint-Esprit. Il y a diversité de dons, mais le même Esprit, diversité de ministères, mais le même Seigneur, diversité d'opérations, mais le même Dieu qui opère tout en tous. Or, à chacun, la manifestation de l'Esprit est donnée pour l'utilité commune. En effet, à l'un est donnée par l'Esprit une parole de sagesse, à un autre une parole de connaissance selon le même Esprit, à un autre la foi par le même Esprit, à un autre le don des guérisons par le même Esprit, à un autre le don d'opérer des miracles, à un autre la prophétie, à un autre le discernement des esprits, à un autre la diversité des langues, à un autre l'interprétation des langues. Un seul et même Esprit opère toutes ces choses, les distribuant à chacun en particulier comme il veut. Comme le souffle d'un vent violent. La Pentecôte, qui est la fête des semaines pour les Juifs, célèbre chaque année la venue de l'Esprit pour les chrétiens. Et le texte des Actes des Apôtres que nous avons lu est le seul récit que nous ayons concernant cet événement extraordinaire et unique dans l'histoire de l'humanité. Certes, la Bible fait de nombreuses références à l'Esprit Saint avant la Pentecôte. Dès la Genèse, nous lisons que l'Esprit de Dieu se mouvait au-dessus des eaux. Le même Esprit a animé de nombreux patriarches, des juges, des prophètes et des prophétesses dans l'Ancien Testament, jusqu'à l'entourage de Jésus à sa naissance et jusqu'à Jésus lui-même à son baptême. C'est dire que l'Esprit Saint ne naît pas à la Pentecôte. Mais ce qui est nouveau à la Pentecôte, c'est la façon dont il vient habiter l'ensemble des disciples de Jésus et leur donner ce don de parler des langues étrangères. Parler de l'Esprit et de l'Esprit Saint, c'est comme parler de Dieu. C'est-à-dire qu'il faut toujours le faire avec une certaine humilité, en admettant une part de mystère, en admettant que nul ne peut dire et nul ne peut tout dire, nul ne peut tout connaître sur lui. Mais fêter la Pentecôte, c'est une joie que je vous invite à partager ce matin à travers cette parole. Comme le souffle violent. Les disciples ne savent pas trop comment définir les choses. Ils ont une expérience unique que l'on ne retrouve nulle part ailleurs dans l'Écriture, parce que la Pentecôte marque une ère nouvelle, un temps nouveau dans l'histoire de l'humanité. Ce jour-là, le Saint-Esprit saisit les disciples d'une façon si particulière qu'ils se mettent à parler des langues étrangères correspondant à celles des étrangers qui étaient présents à Jérusalem. Remplis de l'Esprit, chacun se met à parler des merveilles de Dieu dans diverses langues, ce qui surprend fortement la foule de Jérusalem. Certains s'interrogent et d'autres se moquent. Et c'est Pierre, finalement, qui prend son courage à deux mains
qui va élever la voix et expliquer ce qui s'est passé. Et ce qui est étrange dans ce récit de la Pentecôte, si nous avions continué notre lecture, c'est que Pierre ne raconte pas tellement son expérience. Il ne s'attarde pas sur ce qu'il a réellement vécu, sur la façon dont l'Esprit Saint est venu, les a saisis. Il s'attache surtout à affirmer que cet événement n'est rien d'autre que l'accomplissement de la prophétie du prophète Joël. Prophétie qu'il cite dans son message. Puis il s'attache à faire le lien entre cette prophétie, cet événement et la personne de Jésus, pour dire que ce qui s'est passé, c'est aussi l'accomplissement de la promesse de Jésus de ne jamais nous laisser seuls dans ce monde et d'envoyer son esprit. Il y a ici un double accomplissement de la promesse. Il y a un double accomplissement qui atteste que Jésus, celui qui a été crucifié et ressuscité, qu'il est le Messie, le Sauveur, le Seigneur. Dieu l'a glorifié. Et Pierre, rempli du Saint-Esprit, démontre avec force que Jésus est vraiment le Christ. Et c'est ainsi qu'il conclut son message. Alors que se passe-t-il? La foule est touchée par l'Esprit Saint, par ces paroles qui ont été inspirées à l'apôtre Pierre. Et alors il pose une bonne question, la bonne question. Que ferons-nous? Que faut-il faire? Si tel est le cas, si Jésus est le Christ, si tout ceci est vrai. Il me semble que c'est le questionnement que nous devrions avoir aussi. Chaque fois que le Saint-Esprit nous interpelle à travers une prédication, à travers une lecture, à travers un chant, une prière, apprenons à ne pas rester insensibles, blasés par la parole de Dieu. Ayons toujours soif de Dieu, soif d'entendre la voix de Dieu. Ayons toujours soif de mieux le connaître, soif de sa présence. Soyons ouverts à l'action de l'Esprit Saint à travers ce que nous voyons, à travers ce que nous entendons de lui. N'hésitons pas, nous aussi, à poser cette bonne question. Que ferons-nous? C'est-à-dire, Seigneur, qu'est-ce que tu attends de moi aujourd'hui? Demain? Qu'est-ce que tu attends de ma vie? C'est quoi que tu me demandes? Quel engagement? Quel service? Quel pardon? Quelle réconciliation? Quel encouragement? Quelle action de grâce? Seigneur, qu'est-ce que tu attends de moi? Le drame du temps qui passe, le drame de l'usure du temps, le drame de l'habitude spirituelle, c'est de ne plus se laisser interpeller, de ne plus se laisser toucher par l'Esprit Saint qui veut nous faire sans cesse progresser, qui veut nous rendre semblables à Christ. Alors ne soyons pas sourds à la voix de Dieu. Convertissez-vous. Dans sa réponse, ce jour-là, Pierre n'y va pas par 4 chemins. Il est très direct. En quelques mots, il place devant ses auditeurs 2 actions à entreprendre et une promesse. 2 actions qui sont toujours tout aussi pertinentes pour nous aujourd'hui. 2 actions importantes à accomplir dans cette vie et une promesse à recevoir. Convertissez-vous, faites-vous baptiser et vous recevrez le don du Saint-Esprit. Le message est clair, c'est le message de la Pentecôte. Convertissez-vous, c'est-à-dire changez de comportement. Cette parole s'adresse à ceux qui ne croient pas encore que Jésus est le Christ, qu'il a donné sa vie pour eux. Cette parole s'adresse aussi à chacun d'entre nous. Changez votre façon de voir, changez vos comportements, considérez les choses comme Dieu les considère. Convertissez-vous. Faites-vous baptiser. Cette parole s'adresse, bien entendu, à toutes celles et tous ceux qui ne sont pas encore baptisés. Elle les invite à recevoir ce baptême, tout simplement, à en prendre la décision, à ne pas attendre, car le lendemain ne nous appartient pas.
Et puis, promesse, vous recevrez vous aussi le don du Saint-Esprit, cette troisième personne de la triunité de Dieu viendra habiter dans vos cœurs. Il vous donnera la paix, l'assurance du pardon, l'assurance du salut, l'amour, la joie, la bonté, la bienveillance. Il vous éclairera, vous consolera dans vos épreuves, vous soutiendra, vous relèvera, vous restaurera. Il sera toujours là dans vos cœurs. Et la Bible nous dit aussi qu'il vous accordera des dons très divers pour servir Dieu et son Église. Et lorsque l'apôtre Paul énumère ces dons dans la première épître aux Corinthiens, il prend bien soin de souligner la souveraineté de l'Esprit Saint. Il dit un seul et même Esprit accorde à chacun des dons personnels divers comme il veut. Ce comme il veut marque la souveraineté de l'Esprit Saint. C'est-à-dire qu'il y a une volonté, une souveraineté que nous devons accueillir et accepter. C'est à chacun d'entre nous d'accueillir ce que l'Esprit Saint a décidé de nous donner comme don et de le mettre au service de Dieu et de son prochain. Quelle est la parole qui me convient d'entendre ce matin? Convertissez-vous, faites-vous baptiser, recevez le Saint-Esprit, mettez-vous au service avec joie, avec consécration, avec fidélité, obéissez à la parole, à celle qui vous a touché. Sauvez-vous de cette génération dévoyée, disait Pierre le jour de la Pentecôte à ceux qui l'écoutaient. Comme le souffle d'un violent coup de vent, c'est ainsi que l'Esprit Saint s'est manifesté le jour de la Pentecôte. Depuis, il ne cesse de se manifester dans le monde entier, certes de façon très différente, de façon très diverse, mais le Saint-Esprit agit aujourd'hui encore. Qu'il puisse agir en chacun d'entre nous comme il veut. Soyons toujours ouverts à son action, obéissants et reconnaissants à Dieu de nous l'avoir donné. L'Esprit Saint est celui qui nous attire vers Dieu, laissons-nous attirer vers Dieu, qui nous éclaire, qui nous convainc de péché. Il est celui qui nous remplit de force, d'amour, de sagesse. Il est celui qui nous relève, qui nous restaure. Alors laissons-le librement agir dans nos vies et bénissons Dieu en ce jour de Pentecôte de nous l'avoir donné. Que Dieu bénisse sa parole, qu'il nous bénisse chacun. Amen. Au-delà des océans, tu es venu me chercher. Au-delà de mes tourments, ton amour a triomphé. Montre-moi la splendeur et la beauté qu'il y a à t'obéir de tout cœur, à se confier à ta voix. Tu viens relever le fer, tu le prends dans tes bras, tu le conduis vers ton père.
mauvais soit pour toi. Prions ensemble. Seigneur notre Dieu, notre Père en Jésus-Christ, nous te bénissons de tout notre cœur pour l'Esprit que tu as envoyé, que tu nous as donné, que tu as fait habiter en chacun de nous, dans les cœurs de tous ceux qui croient en toi. Comment ne pas te rendre grâce pour cette présence continuelle, fidèle? Comment ne pas te rendre grâce de te savoir toujours avec nous, à travers ton esprit. Seigneur, accorde-nous d'être attentifs, sensibles à ce que ton esprit nous dit, nous révèle jour après jour. Renouvelle en chacun de nous cette soif, ce désir de toujours mieux te connaître, pour toujours mieux te servir, pour toujours mieux te faire connaître aux autres, pour toujours mieux vivre, que nos vies soient de beaux témoignages à ta gloire. Bénis chacun d'entre nous, bénis nos familles, nos églises, et donne-nous de te rester fidèles, quelles que soient les circonstances de nos vies. Te demandons tout cela en Jésus-Christ, notre Seigneur. Amen. Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour infini de Dieu notre Père et la communion de l'Esprit Saint soient avec chacun d'entre nous. Soyez dans la joie de l'Esprit Saint et dans la paix du Seigneur. Amen. Շնորհք եւ խաղաղություն ցեզի Աստծո մեր օրմեն ու Տեր Հիսուս Քրիստոսի։ Սկսենք մեր Բաշտամունքը արտալով 16-րդ Սաղմոսը։ Ով Աստված զիս բահև ասնձի քեզի հուսացի, դերոջսի իմ դերս տունես, առանց քեզի բարիք մչունին։ Երկրի մեջ եղող սուրբերուն ու բադվականներուն վրա է իմ բոլոր հաճությունս։ Անոնց ցավերը բիլիշատնամ, որոնք ուրիշ ասպազմը գնախնդրեն։ Անոնց արյունի նվերները բիդի չնվիրեն, ու անոնց ամունները շրտունքներուս վրա բիդի չառնեն։ Դերն է իմ ժառանգությանս ու բաժագիս բաժինը, իմ վիճակս տուն բիդի բահես։ Վիճակներ ելան ինձի զվարճալի դերերու մեջ, իրավ իմ ժառանգությունս ինձի քեղեցիկ եղավ։ Բիդի օրհնեմ դերը, որ զիս խրադեց, նաև իմ երիկամունքներս քիշերվա մեջ ինձի գսորվեցնեն։ Ամենադեն դերը իմ արջևս տրի, որովհետև իմ աջ կողմս է բիդի չսասանիմ։ Ասորամար սիրտս ուրախ եղավ, ու պարկս պերգեցավ, ու մարմինս ալ հույսով բիդի հանգստանա, ասնձի իմ անձս քերեզմանի մեջ բիդի չտողուս, ու քու սուրբիտ ալ աբագանություն դեսնել բիդի չդաս, գենաց ջամպան ինձի բիդի ծուցնես, երեզիտ արջև լեցուն ուրախություն գա, քու աջ կողմդ միշտ հաջություններ գան։ Աղոթենք։ Երկնավոր այսօր դանց քեզի պարկուդանք այս քեղեցիկ օրվան համար, այս քեղեցիկ բենդեգոստեին օրվան համար, որ
Գհիշեցնե մեզի այն հրաշալի օրը, ուր քու հոգիտ աշխարհի մեջ թափեցիր, քու հոգիտ քու աշակերտներուդ վրա թափեցիր, որպեսզի անոնք Սուրբ Ոգիով լեցվին եւ գարենան վգաները լալ եւ դարաձել այս բարի լուրը փրկության։ Կխնդրենք ով Տեր օրհնե այսօր մեր ամեն մեկս, մեր ընտանիքները, մեր սիրելիները, հիշելով նաեւ ով Տեր անոնք որոնք չեն գտնար եւ իդի չգտնան մասնակցել ովևէ պաշտամունքի մը, մեր հիվանդները, մեր դարեցները, Տեր անոնց յետեղիր տունձանոնք ալ օրհնե, գաղութենք ու խնդրենք որ դու օրհնես բոլոր եկեղեցիները, քու բոլոր ժողովուրդդ եւ մեզ ալ այցելես ով Տեր քու հոգիովդ, բանաս մեր սրտերը քու խոսքիդ, որ մենք ալ նորոգվենք, կաչալերվենք, լուսավորվենք մեր հոգևոր կյանքի մեջ։ Առաջնորդե մեզ ով Տեր քու բարքիդ համար։ Ամեն։ Կշարունակենք հիմա գարտալ Աստուծո խոսքեն Գործ Առաքելոց երկրորդ գլուխ առաջին համարեն մինչև 11-րդ համարները։ Երբ Պենտեկոստեի դոնը հասավ, ամեն կնալ միապան մեկտեղ էին, հանգարձակի երկինքեն ցայն մը եղավ, սաստկաշունչ հովի մցայնի պես, եւ բոլոր դունը լեցուց, ուր նստեր էին, եւ բաժնված լեզուներ երևցան իրենց որպես տեգորագե, ու ամեն մեկուն վրա նստան, եւ ամեն կնալ Սուրբ Ոգիով լեցվեցան, ու սկսան ուրիշ լեզուներով խոսիլ, ինչպես Հոգին իրենց խոսիլ գուդար։ Երուսաղեմի մեջ բնակող հրեաներ կային, աստվածավախ մարդիկ երկնքի տակ եղած բոլոր ազգերեն ժողված, երբ այս ցայնը եղավ, բազմությունը մեկտեղ եկավ ու խորովեցավ, բասնզի գլսեին, որ անոնք իրենց ամեն մեկուն լեզվով գխոսեին, ամեն կնալ գսկանչանային ու գզարմանային, եւ իրարու գսեին, չէ որ ասոնք ամեն կնալ որ գխոսին, Գալիլեացի են, ուրեմն ինչպես կլսենք մենք մեր ամեն մեկ լեզվովը, որուն մեջ ծնած ենք։ Ամեն կնալ Սուրբ Ոգիով լեցվեցան։ Պենտեկոստեի օրը բազմաթիվ ժողովուրդ հավաքված էին Երուսաղեմի մեջ այս հրեական դոնակատարության։ Այն օրը նաև բազմաթիվ օտարներ ներկա էին Երուսաղեմի մեջ։ Բոլորը հավաքված էին Աստված բաշխելու, իր դված բոլոր բարիքներուն համար։ Եկած էին Աստված բաշխելու։ Եվ Աստված մասնավորապես ընտրեց այն օրը Սուրբ Ոգին թափելու աշակերտներուն վրա։ Ու այն օրը մեծ հրաշքը կատարվեցավ, որովհետեւ ավետարանին բարի լուրը դարածվի ամբողջ աշխարհ, որովհետեւ շատեր լուսավորվին եւ փրկվին եւ փրկության օրհնությունը ճանչնան։ Մտածենք այսօր թե այս հրաշքը ինչ նշանակություն ունի մեզի համար եւ ինչ հետևանքներ մեզի համար այսօր։ Ամեն կնալ Սուրբ Ոգիով լեցվեցան ու սկսան ուրիշ լեզուներով խոսիլ, ինչպես Հոգին իրենց խոսիլ գուդար։ Այդ է, որ այս հրաշքը բացառիկ հրաշք մը եղած է, որ մեկ անգամ եղած է, այսպես, ուրիշ դեղ չենք կարդալ նման տերքը, թեպետ Աստվածաշունչը գխոսի Սուրբ Ոգին մասին հաջող Ձնունտոց կրկեն սկսյալ, սակայն Պենտեկոստեի օրվան փորձառությունը հատուկ փորձառություն մնե, հատուկ փորձառություն մը եղած է եւ նշանակություն մը
ունի եւ ունեցած է աշխարհի յանքին մեջ։ Եվ Պետրոս առաքյալ կբացատրե այս նշանակությունը։ Երբ վերջացնելով Պողոս առաքյալ տեսնելով ժողովուրդը զարմացած գսկսի խոսի եւ բացատրել ժողովրդին թե ինչ վադայեցավ, ինչ է այս հրաշքը։ Երբ որ Պետրոս առաքյալ փոխանակ խոսելու իր փորձառության մասին, փոխանակ պատմելու թե ինչպես դեսած են լեզուներ, ինչպես դեսած են այս գրագը, որ իջավ իրենց վրա։ Եթե գարտանք իր քարոզը գտեսնենք, որ իր քարոզի մեջ Պետրոս առաքյալ երկու կարևոր բան գշեշտե։ Առաջինը գշեշտե թե ասիգա որ բադայեցավ գսե մի զարմանակ ասիգա Պովել մարգարեությունն է որ գդարվի այսօր, ինչպես Աստված ըսած էր, խոստացած էր, թե վերջին օրերը իմ հոգիս ամեն մարմինի վրա պիտի տապեմ գսե դերը։ Պետրոս առաքյալ գսե այսօր այս խոստումը, այս մարգարեությունը գդարվեցավ։ Այն օր Պետրոս առաքյալ նաև գշեշտե երկրորդ կարևոր ճշմարտությունը։ Այն օրը գշեշտե նաև թե Հիսուսն գդարեց իր խոստումը, որովհետև Հիսուսն խոստացած էր մեկդերեն առաջ իր աշակերտներուն, ասելով որ ես ձեզ ворք չեմ թողուր, գերտամ, բայց գուկամ ցեզի, հոգին բի խրգեմ ցեզի։ Ուրեմն գտեսնենք որ հոս կարևորը ոչ թե փորձառությունն է, ոչ թե հոգևոր փորձառությունը, ոչ թե լեզուներ խոսիլը, ոչ թե գրագը դեսնել, ադանք բան չէ։ Կարևոր ճշմարտությունը այնտեղ հետևյալն է, որ Աստված իր խոստումները գադարեց, Սուրբ Ոգին խոստումը գադարեց, Հիսուս Սուրբ Ոգին խոստումը գադարեց, այն է կարևորը։ Եվ այսքե հետո ով որ հավատա, ով որ գաբաշխարե, գստանա ինքնալ այս հոգին իր սրդին մեջ, այս ներկայությունը իր սրդին մեջ, այս է ամենամեծ հրաշքը, որ Աստված մեր սրդերուն մեջ կա և բնակի։ Հետո այն օրը Պետրոս առաքյալ գշեշտե նաև թե Աստված դեր ալ ըրավ, օձյալ ալ այն Հիսուսը, որ դուք խաչեցիք։ Այսինքն այն օրը Պետրոս առաքյալ գուղե իր կարոզը, իր պատգամը, անոնց, որոնք դակավին չեն ավադար, թե Հիսուս Քրիստոսն է։ Եվ ոնք գբացադրե և գշեշտե, թե իրապես այն Հիսուսը, որ խաչվեցավ, Քրիստոսն է։ Սուրբ Ոգին Պետրոս առաքյալին ներշնչեց այս գեղեցիկ պատգամը, թե Հիսուս ներավ մեղքերու թողության համար և բարություն արավ և փառավորվեցավ։ Հիսուս ինքն է Քրիստոսը։ Եվ հոն գհայտնե թե նպատակը Սուրբ Ոգին, որ ամեն մարդ փրկվի, ամեն մարդ հասկանա։ Անորամար այն օրը, երբ ժողովուրդը հարց կուտա Պետրոս առաքյալին ասելով թե հիմա ինչ պիտի անենք, ինչ պետք է որ անենք, Պետրոս առաքյալ ստակ կերպով կպատասխանի իրենց և գոսե թե ինչ պետք է որ անեն։ Պատգամը նույնն է մեզի համար այսօր։ Մենք ալ կարևոր է որ միշտ մենք մեզի հարցնենք թե ինչ անելու ենք, որպեսզի
մենք բրգվինք, որովհետեւ Աստծո հաճելի ըլլանք, որովհետեւ ուրախանանք եւ օրհնություն վայրենք։ Պետրոս արաքյալ գսե ապաշխարեցեք նախ։ Այսինքն հավատացեք, թե Հիսուս Քրիստոսն է, այս է ապաշխարությունը։ Եվ հավատացեք, որ անիկա խաչին վրա ձեր բոլոր մեղքերը ներեց եւ շնորհք մնե։ Պետք չունիք որևէ բան ունելու, միայն թե հավատալ։ Եվ երկրորդ արաքյալը գսե մգրդվեցեք, որպեսզի այս նշանը գարենակ տակ, որ դուք կուզեք Հիսուսի հետևին։ Եվ իրի ընդունիք Սուրբ Հոգին։ Եվ այն օրը մոտ 3000 հոգիներ ավելցան եկեղեցին, եւ ոն եկեղեցին ծնավ։ Ուրեմն մենք մեզի այսօր այս հարցը տանք, թե արդյոք ապաշխարած ենք, թե ոչ, փրկության վստահությունը ունենք, թե ոչ, չսպասենք, ապաշխարենք այսօր։ Հետո նաև մենք մեզի հարցնենք, թե արդյոք մգրդված են, թե ոչ, ինչ կսպասենք, օնալ, մնազանդողները լանք։ Եվ երորդ, Սուրբ Հոգին բարգևը ընդունած ենք մեր սրտերու մեջ։ Բանանք մեր սրտերը, որպեսզի Աստված մեզ լցնի իր Սուրբ Հոգիով, որպեսզի Սուրբ Հոգին մեզ խաղաղությունով, ուրախությունով, սիրով լցնի, որպեսզի նաև դարածենք մենք այս բարի լուրը բոլորին։ Ուրեմն այսօր այս Պենտեկոստեին օրվան արդիվ ուրախանանք եւ Աստծո փառք տանք։ Աստծո փառք տանք, որ Աստված մեզ որ չթողուց աշխարհի մեջ, այլ դված է մեզի իր Հոգին, որպեսզի մեզի հետ դառնա։ Փառք տանք այս Հոգին համար։ Եվ նաև երկրորդ այս Պենտեկոստեին օրվան արդիվ հնազանդողները լանք։ Հնազանդինք Սուրբ Հոգին ցայնին, որ մեզի հետ գխոսակցի միշտ, եթե մենք մեր սրտերը բանանք։ Եվ երրորդ վգաները լանք։ Դարածենք այս բարի լուրը, վգաները լանք մեր կյանքերով, վգաները լանք մեր խոսքերով, դարածենք այս բարի լուրը, որպեսզի շատեր օրհնվին այս պատգամովը։ Դեր օրհնի իր խոսքը, օրհնի մեր ամեն մեկս, օրհնի մեր բոլոր ընտանիքները, սիրելիները, եւ դա մեզի, որ միշտ հոգիով լեցված հավատացյալները լանք, չլա թե անդարբեր մնանք։ Այնադեն Պենտեկոստեին օրը, Պենտեկոստեին դոնը ճշմարիտ դոնն է պիտի լինի, ճշմարիտ նշանակությունն է պիտի ունենա։ Դերը դա մեզի այս շնորհքը։ Ամեն։ Աղոթենք։ Երկնավոր Հայր սրտանց քեզի պարգուտանք քո խոսքիդ համար, պարգուտանք, որ դված ես հավատացյալներուն, դված ես մեզի քո հոգիդ, պարգուտանք այս քո հոգիդ համար, որ մեր մեջ կբնակի, որ մեզ կնորոգի, մեզ կկաչալերի, մեզ կմխիթարի, որ մեզ կլուսավորի, պարգուտանք, որ մեզ առանցին չես ցկած, այլ միշտ մեր հետ կբնակիս։ Խնդրենք ով դեր, որ շնորհես մեզի, որ միշտ սկայունը լանք, միշտ ուշադիրը լանք, քո հոգիդ ցայնին, որպեսզի միշտ
Քու հոգիդ գրագովդ լեցված լանք, որպեսզի կարենանք վգայել, որպեսզի կարենանք դարաձել փրկության բարի լուրը, որպեսզի շատեր փրկվին։ Դեր մեզ այցել է, մեզ նորոգ է, այցել է մեր եկեղեցիները, այցել է մեր այ ժողովուրդը, մեզ քու հոգիով լեցուրով դեր եւ բարք ուտանք, որ հավատարիմ Աստվածը լալով քու խոստումներդ միշտ գադարած ես ու պիտի գադարես, օրհնյալ լա քու սուրբ անունդ, ամեն։ Միասին վերջացնելով այս բատկամը Հայր մերը աղոթենք։ Հայր մեր, որ երկինս ես, Սուրբ Եղեցի անուն քո, եկեցցե արքայություն քո, Եղեցի գամ քո, որպես երկինս եւ երկրի, զաց մեր հանաբազոր, դուր մեզ այսօր, թող մեզ զբարդից մեր, որպես եւ մենք տոնք մերոց բարդաբանած, եւ մի դանինս մեզ փորձություն, այլ փրկյալ մեզ իչարե, զիկոյի արքայություն եւ զորություն եւ բարք, հավիդյանս հավիդենից, ամեն։ Հիմա մեր Տեր Հիսուս Քրիստոսի շնորհքը, Աստուծո անհուն սերը եւ Սուրբ Հոգվոյին հաղորդությունը մեր ամեն մեկուն հետ լա, հիմա եւ հավիդյան, ամեն։